Te bego poille mui Gojen Buddhore sroddha bhoktiye bondona gorong. Tar porendi ecche Modhu Purnima uplokke ama bhikkhubo bhantebo iyot ubosthit age, tareyo mui sroddha bhoktiye bondona gojang. Aro jidukkun nahi iyot bab bei ma bon lok eccho, bekkunore ju ju gojang. Jai hok, jimmedari loye, jimmedari hoda ekka ekka sunona, sen amar jimmedari. Se jimmedarinit bekkunor bagidari age. Te senette mui dui ekkan hoda parjar guribatte mui iyot theyongi toma mujunge. Senette mui ikkunu dui ekkan hoda parjar gurim. Te bego poille mui otaliye patturu turu gojang. Iyot jidukkun nahi amar dain heyonganot sanda potro sroddha bhoktiye nije hadoni gocche tenga, tara de dain heyonganot dan don. Senette mui tarare patturu turu aro sadhubad gojang. Hitte tara jani dan no didak, amare bolabol no didak, dain heyongan ami ittur puchuno guri no pailung undi. Senette iyot begor rondugo tenga ei heyonganot dano ijebe somei agon di. E senette mui iyot tomare patturu turu hobatte mui bises gurinei ecchong. Te e dain heyongan sudu bana dangor ekkan heyong noi. E heyonganot Arunachalot jidukkun nahi Chakma agi ami, bekkunor bhokti, sroddha e heyonganot jurito age. Bises gurinei amar aro Chakma jatto e heyonganot jurito age. Senette dain heyongan ekkan sadharon heyong noi. Bohut jonoi du ami hoda batta hoye, bohut jonoi mille. Bekkuno mono bidire agede dain heyongan tulona. Hintu tulibo hona? Se dain heyongan jok jokke guri tulibatte, doromoro guri tulibatte, seno baran ami loye. Jekke nahi baran loye, ami bappi diye bari gurinei, uccho gurinei ami mane hamani guri neje paribong. Hintu jekke ada docche, sekke hobor peye, hottoman pottan mane agatte elo. Bego pollendi ami ar ei jagagan sor gocche, haboj potro doromoro oye. Se porendi te manjo idu jeye. Jekkene haman suru gocche, adot amattun ek tenga no elak. Bana bana mono bolando suru gocche di. Moddhendi ajar hangang oi, boyere je uri jang jang oi, dora docche guri roye, haman ittur song ani pacche. Te jai hok, dain hiyongan ikkunu no rugibo ar, dain hiyongan ikkunu doromoro guri udibo, jak jomok guri udibo, iyot honai gonai amar manuchunor somorthon di agon, chanda potro di agon, dan dokkine di agon, sroddha bhokti guri agon, amare Buddhor ashirbad age, amar uporesta unor buro burir ashirbad age, songi somajjer bolabol age, ami dain hiyongan doromoro guri bekkune milinei tuli paribong gurinei iyen ekkan aja age, jadi madi gurinei. Te senotte aro ekbar mui jidukkun nahi iyot ama iyen ekkan mission dokke oye, amar se missionan ek ek jonoi do lungegoi, bana ama bole noi, tattun te, tattun te bol didi gurinei hodani parjar oye, bekkunoi do honai honai lungegoi, ikkunu senotte ekke jagai jagai honai honai iyottun mane ama idu bolabol ejer, ei thebo, te amiyo ekdom mone prane lakke, sroddha bhoktiye hamani gurir, senette age jei parilloi. Te umile Wango sare hoi jeye, amaidu bekkune milenei prai 24 lakh moto tenga ei bidire 3-4 majo bidire joma oyondi, se hamandoi ami haman, se tengaundoi ami haman suru gocche. Bottoman mane bank-e ar ade ekku 37,000 moto agon hoye te. Te senette mui arekbar haman iyot amar sotdalai dida iyot thum noi haman, aro mujugendi bohut ham bagi age, ami aro guri jebong. Te aro ekbar mui jidukkun nahi iyot amare nijor hadoni gocche tenga dan dokkine sroddha bhoktiye dondi, tara tenga bekkuno tenga ei hiyonganot lagei didei ami, ekjono tengayo misuse non, ebela obola no jan. Te aja age aro mujugendiyo tara amare bolabol di thebak, ittur hone oi mui iyot thum gollung mo hodagan.